àlọ́. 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 kí ló ń kọjá ní ojúde ọba tí kì í kí ọba? ó yá sọ fún wa. àgbàrá òjò. ó yá kí ni ìdí ẹ̀ tó fi jẹ́ pé àgbàrá òjò? nítorí pé kí àgbàrá yẹn bá ti ń lọ kì í dúró ṣọ̀lọ́ǹtì. wọ́n ní àgbàrá kì í dúró lójúde kí ẹni tó ní ojúde